Atongeria Kathumba bario seneta wa kaunti ya Meru LINTURI ni bakinyite MAMBURENE gikundi gya kumenyeria MIITHU nikyo Kenya Forest Services gikundi iki kibanganitie mambura ja kenda gwika weru ne mawatho jaria atumiri ba MIITHU babatere kuthingatira baugite bathithite bubu kenda gutigira MIITHU ni gukarua na ni kuguna mwingi muthuri muriuki na GUKINYA. Nikenda gutigira MIITHU ni kumenyerwa nkuruki mthujwa narua atongerie ba MIITHU bagwatanite na ikundi bya antu bara bamenyaira MIITHU ibombete gutirimana na kutha bagikira kirore mawatho jaria atumairwa ni antu bara bakumenyera MIITHU na kufurahia kwamba tangu kuanzia leo tutakuwa tukifanya kazi within the law kwa sababu tutakuwa na participatory forest management plan na tutakuwa na forest management agreement. Narua atugwiritwo mono twe akajiba appointment forest mutojo ajo ko board north bore na Meru Central ara tukwejete ko launch document ire tukara ya mwitone tumita forest participatory document na ki document ye narua then kana ira sheria intobira byumba tumeka mwitone adri kuthithia manto jaja tukondo thithia je tourism jethera na deja ejani rate ki document eje adri manto jabara thithia manto ago kuitana incho kutuira kurethia manto jojonde jetha je ki document ko document is very important ki akaji baraba tumera muito joto jo appointment neto kugwa tugwiritwo muno nonto ita milestone igintu kikinene muno kithatu akaji baje nikiato kireke kuthithikite mwitune aratongire mwanya bokayo arasinto amire mtikari nturi mubungi wa North Daud MC municipality Murega na manantongiria bangi bonde bakiariria mando jege kumenyera MIITHU. Hivyo wananchi tuko na majukumu sisi sote kama Mkenya kuchunga mazingira yetu, kushirikiana na idara za serikali ili kuweza kuconserve environment yetu. So ile time labda wanapofungiwa forest, tafadhali wanapatiwa muda ili waweze kuwa consulted, na ndio maana kuna hiyo community forest association. Ndio wao wenyewe at least wanakusaidia kuchunga hii dhamana yao. Ningeomba tusikizane tena, msitu yetu pandia Tigania iweze kufungwa, iwekwe forest hiyo, iwekwe electric fence, ndio msitu zetu zikuwe zinachungwa, pia shamba za watu zichungwe pia, because tunapata ndovu zinatoka kutoka Tigania West zinaingia kwangu Ronyange, Mbeo paka Giaki zinapita hapo. So ningeomba hiyo. Indi amna bubu siasa itiraura. Bodi atiri. Babu butumenya. Bukomene tege konkuromba. Bukomene abo tukamanya. Igeku. Aigeku. Nende tariki kenda kwenda bumpa na wini jabo nene kura yangabana wa Meru nikenda tumba kuibanga tumbote byandi kumande twitete tesa sawa raisi wetu ako nitokwaririria ibo muisie we ibo mumenya eta watia ayeta watia nkiripotera Weru Juma mbita muthuri Muriuki.